Oras, berjumpa ketemu saya di Doho Tahu di channel Paronan Ganjang. Jadi di video saya lihat tong mata uduti ima belajar surat aksara Batak kate. Di video saya lihat tabai majo cara menggabungkan kata menjadi kalimat dalam aksara surat Batak Toba. Alai harap aku tu hita salutna amanginang do akadong salutna bulu niya jorok tonton hamu video sampai sidung asa bui ben hamu na kritikan masukan manang sukun baik kamu na di kolom komentar ate atas songono ma contona. Jadi boleh contoh menurut ton hata demi hata menjadi sada kalimat tu aksara Batak Toba songono macarana isokan ngarung huwaidusun umma sudi inani surat songni dohot anak ni surat aksara Batak Toba. Tamai mojo contoh narobani beta tuonan. Jadi bulu surat aksara Batak ni beta tuonan songono ma. Oma beta tuonan madha sunari manuhor gambas beta tuonan manuhor gambas asa adong alangota saminggon contohnya kan dong al la ngota asa adong ala ngota samingguon sa mi guon contoh na asing muse hata tambah hata menjadi sada kalimat di aksara Batak Toba. Contohnya rupani beta marminggu beta ma songon di mana beta mara di bameson pangulat songon pangulat nyon lau pamagohon akhiran a nadiraon gawe songon di mana majahon beta mar mar omi mar tak baison eng songon huruf kecil eng nyon anak ni surat huruf eng on gawe majahon beta marming ga baison sok pedi bain u boydo tong anak ni surat u manang sok petong boydo jadi majahon beta marminggu. Contohnya muse ropani tapuji Tuhani tapuji ta puji nyon tapuji Tuhan Tuhan ni contohnya asing musete wah tabai majo hata sehari-hari na biasa na pendek piate contohnya beta mangan beta amma majaha beta mangan baru muse contohnya beta minum amma majaha beta minum contohnya mangihi muse ibaratna beta mudum non majaha beta mudum contoh nama ngiuk muse beta tu saba amma majaha beta tu saba contoh nama ngiuk muse tabain ima hata sukun istilahnya songono moropani siandiaho jadi belum menuraton siandiaho tu aksara Batak Toba songono mana sian dia ho amai mana Madinatun bolo sian dia ho
ibaratnya contohnya imana dia lusi maju ate dia lusi mana contohnya sial lapo adwa si yang lapo an do umay mana molo manuraton sian lapo adwa disuk maju musi ibaratna marahua hodisi ma ra hua o di si contohnya dia lusa muse marmitu dongan marmitu dongan ma ra tambah panggul agawe mar mi tu do hot do ngan marmitu do hot dongan. Tonton namangi muse asa tagaw majohata menjadi sada kalimat manang kata menjadi satu kalimat tadi. Contohnya ropani songono mamuse akka contohna asing. Dungoho nunga gijangari baru bolo cara manuratoni tu aksara Batak Toba songono mai mana du ngo ho nunga gijang ari mana menurut nanti dungoho nunga gijang ari asa oma asa la o hita tusaba lao mabuat eme lao mam buat eme pahatok mai misalnya kan pahatok ma asabur hatita a sa bor hat hita hadang mahajutodda hadang mahajut onda a sa a u mam bu wan sa bi do hot mam bu wan tugo kita dahu dari tugo mulu tugo bahasa Indonesia bontot mayate bontot manang nama siang. Oke, malah tema di hamu sudah na amanginang doa kadong salut na alanang tujuan hamu do video on dukung hamu mau terus imat channel Paronang Ganjangon unang lupa klik subscribe doh tanda lonceng na yate asyik tetong hita bui tujulan dan rap marsiajar imat taringo tu surat aksara Batak Toba malah tema di hamu salut na amanginang oras.